Bonsoir tout le monde. Azul fell-akent, azul fell-awen. Merci d'être là pour ce nouveau café littéraire de l'Impondérable. Alors aujourd'hui, je suis content de recevoir un poète qui nous vient des États-Unis d'Amérique, un poète de renom. Ça fait de longues années qu'il écrit dans plusieurs langues, en anglais, en français et en kabyle. Alors, notre ami Ali Akache, il a été aussi journaliste en Algérie, à la chaîne 2. Et donc, ad s-nini merḥba yes-k, ansuf yes-k à l'Impondérable. Tanemmirt a gma Youssef, c'est avec un grand plaisir que je sois ici aujourd'hui parmi vous. Tanemmirt imi tmuddem tagnit akken ad iliɣ gar-awen. Donc, zegreɣ-d akk l'Atlantique akken ad ken-id-awḍeɣ. Donc, ferḥeɣ aṭas imi d-tusam, c'est un grand honneur, un grand plaisir d'être parmi vous ass-agi. Et l'honneur est pour nous. Alors, ad d-nawi awal ɣef yidles-agi-nni mu tsemmaḍ awal ad d-yini awal. Ɣriɣ-t, d ayen igerrzen aṭas. Tella telqay, tella tmuɣli i d-yettawin tafat. Ad d-nini nuḥwaǧ aṭas isefra am wigini. Ad d-nini taggara-agi-nni aṭas i yessefrayen, d acu kan, maca ahat widak i iqedcen ameslay akken i twalem lḥal, ahat xuṣṣen ciṭuḥ. Ad k-d-iniɣ, keččini imi tebdiḍ akkagini tettaruḍ di Lezzayer, neɣ ami truḥeḍ ar Marikan i tebdiḍ asefru? Tanemmirt a gma Yusef, di tazwara ttaɛraḍeɣ ad d-buddeɣ tamuɣli-inu, ayen ttwaliɣ, ayen swayes ḥulfaɣ. Ini-as d ay zad, d ay yenqes, d ayen umi nezmer, ayen i nessen. Tura bdiɣ ttaruɣ di Lezzayer, d acu kan, amek ay d-yenna, segmi zegreɣ lebḥer l'Atlantique, uɣaleɣ am wakken i ufiɣ iman-iw di tira-agi, ayen akk i ixuṣṣen, uɣaleɣ ttafeɣ deg isefra-agi, ayen akk ǧǧiɣ deffir-i, deg isefra-agi i d-yettselliken, ttmektaɣ-d akk ayen iɛeddan, d wanda nettidir, atan amek di lɣerba i d-frurgen isefra-agi kter. Bdiɣ di tmurt, acu kan di tmurt, mačči d yiwet, aṭas n tlufa, ulac akken ad tessefruḍ. Ihi, mi ffɣeɣ lɣerba, isefra-agi usan-d weḥd-sen, mačči akka i nudan fell-asen. Zemreɣ ad d-iniɣ deg isefra-inek tella temẓi, amzun akken nettwali akud, lweqt ileḥḥu, d tagi i d tudert n tmeṭṭut, n urgaz. Ahat win ara iruḥen ar tmurt i ibeɛden, ahat tamuɣli-ines temxalaf cwiṭuḥ, neɣ xaṭi? Ih, temxalaf, axaṭer ma tiliḍ di tmurt, ad s-tiniḍ d aya i yellan, d aya i ssneɣ, d ayen kan i yellan, d tin i d ddunit. Ma teffɣeḍ anda nniḍen, ad twaliḍ tella ddunit nniḍen, yella wayen ur twalaḍ ara, ad twaliḍ s yiwet n tmuɣli nniḍen. Axaṭer amkan akked lweqt, l'espace akked le temps, d nitni i yettdeggiren amdan akken ad iwali s tmuɣli nniḍen. Nettidir di snat les dimensions, l'espace d le temps, d wigini i ɣ-iddeggiren akken ad neddu akked lweqt, akken ad nwali s tmuɣli nniḍen. Ayen akken ur twalaḍ ara, ad tuɣaleḍ twalaḍ, ad tbeddel tmuɣli-k, mačči am zik, aṭas i yettbeddilen. D tidet, tura ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tawiḍ yiwen usefru neɣ sin akkagini, ahat wid ur neɣri ara isefra-inek ad walin d acu-ten yisefra-agi, ma ulac aɣilif. Ih, akka, tanemmirt a gma Yusef, dɣa wagi d asefru, ussan-agi kan ma yehwa-k, si kad wwḍeɣ, ufiɣ-d lḥamu-agi, dɣa lliɣ rekbeɣ kan deg umiṭru, yeḥma lḥal, ṭṭfeɣ-d le RER si Charles de Gaulle almi d Massy Palaiseau, ass-nni yeḥma lḥal aṭas. Dɣa qqimeɣ kan akka, nniɣ-as, ncedha-k ay asemmiḍ, a wi d-yerran asemmiḍ. Ncedha-k ay asemmiḍ, a wi k-id-yerran yiwwas. Ncedha-k ay asemmiḍ, lḥamu iɛedda tilas. Ncedha-k ay asemmiḍ, anebdu yessemɣi-d tuɣmas. Ncedha-k ay asemmiḍ, aẓɣal-agi d amessas. Tidi d isaffen, kfan imetman deg imi. Kkawen wudmawen, temmundel tmuɣli, aḥbas deg yexxamen, medlent tewwura ubeḥri. Times di lqaɛa, tayeḍ deg wulawen, times di lqaɛa, tayeḍ deg idammen, times di lqaɛa, tayeḍ deg wallen. Times i d-iɣlin seg igenni, i tt-iceɛlen d ifassen. Times i d-iɣlin seg igenni, mačči d Ṛebbi i s-iraden. Times i d-iɣlin seg igenni, dayen tzedɣem-tt, tezdeɣ-iken. Times i d-iɣlin seg igenni, dayen tzedɣem-tt, tezdeɣ-iken. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt. Ah oui, on peut l'applaudir, hein. Asefru wayeḍ, neɣ akken i k-yehwa? Akka, ihi, yiwen ɣef usemmiḍ. Yella usemmiḍ, justement, xemmemeɣ-as, nniɣ-as axaṭer tura ma d-ruḥeɣ ad d-awiɣ isefra ma yeḥmu lḥal akkagi, yelha ad nargu asemmiḍ akken ad d-nawi cwiṭ usemmiḍ xas di tirga. Dɣa wagi asemmiḍ, wwiɣ-t-id asmi ruḥeɣ ɣer Kanada, mbeɛd mi ɛawdeɣ uɣaleɣ, nnan-ak dayen, nnan-ak awer i ɣ-teɛniḍ, axaṭer ttwalin am akken nekk i sen-d-yewwin asemmiḍ, nniɣ-as mačči nekk i t-id-yewwin, ufiɣ-d adfel, nniɣ-as, atan ad d-yuɣal usemmiḍ, a ɣ-d-yaf ad nettelwiwiḍ, ad d-yehtef di tlemmast n yiḍ, kečč werɛad i d-tukiḍ, yiwen ad t-id-yaf d acriḍ, wayeḍ irebba aɛelliḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yennayer ad nezlu ayaziḍ, yiwen agris ad s-iskikkiḍ, wayeḍ iɣumm s ucettiḍ, igellil irkeb-it lɣiḍ, si laẓ yefsi am nnfiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, a ɣ-d-yaf am akken i ɣ-d-teǧǧiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, win yeɛran ur yettɣiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yella wayen ara twaliḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yella wayen ara twaliḍ. Ihi nessaram ad d-yuɣal usemmiḍ ussan-agi. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Ɛli, tura keččini tettaruḍ s teqbaylit, s trumit, s teglizit, ahat s tmarikanit. Asmi ara taruḍ akkagini s tlata tutlayin, est-ce que isefra-nni-inek mxalafen di yal tutlayt, neɣ tzemreḍ ad d-tiniḍ d isefra i yemcabah, c'est-à-dire ur mxalafen ara aṭas? Tanemmirt a Yusef, d yiwen usteqsi s wazal-is. Tura mi ttaruɣ nekkini s teqbaylit, i teqbaylit i ttafeɣ iman-iw, axaṭer uriɣ kra isefra s trumit, ameɛna lukan ad tqellbeḍ daxel-nsen, d taqbaylit ara tafeḍ. Win yessen taqbaylit ad yaf daxel, xas s trumit, d taqbaylit ara tafeḍ, ama d inzan, des expressions. S teglizit, acu xedmeɣ? Xedmeɣ une traduction. Xedmeɣ, uriɣ kra s teglizit, ameɛna amur ameqqran, deg yiwen recueil de poésie, 20 isefra, xedmeɣ tasuqilt, amek i xedmeɣ, uriɣ-ten s teqbaylit, syin akken xedmeɣ la traduction ar trumit, si trumit xedmeɣ-ten ar teglizit. Wa ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ufiɣ ara iman-iw, axaṭer yella wayen ixuṣṣen. Ma ad d-tiniḍ tura s teqbaylit, ččiɣ times, amek ara t-id-traduiḍ s trumit neɣ s teglizit? Ur tettafeḍ ara. Ala s teqbaylit ara t-id-tiniḍ. Donc, annect-agi d yiwen n wugur. Tura mi t-xedmeɣ nekkini, axaṭer ma ttiliɣ deg Marikan, ilaq ad yi-d-fehmen, lukan ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit, ur yi-d-fehmen ara. Ihi heḍṛeɣ, nniɣ-as, ad sen-d-iniɣ ayen akken bɣiɣ ad t-id-iniɣ deg tmeslayt-nsen. Di trumit daɣen, akken imi sselmadeɣ tarumit, pour des raisons professionnelles, nniɣ-as ad ɛerḍeɣ akka ad d-awiɣ wigad i izemren ad yi-ɣren s trumit. Meɛna di teqbaylit i ttafeɣ iman-iw, ur zmireɣ ara, ur friḥeɣ ara ayen akken xedmeɣ s trumit d teglizit, am akken ttafeɣ iman-iw di teqbaylit. Ass-agi-ni, a Ɛli, amek tettwaliḍ tamedyazt s tutlayt n teqbaylit s umata? Est-ce que tedda ciṭuḥ? Est-ce que teqqim kan deg yiwen umkan? Est-ce que, amek tettwaliḍ keččini? Tura amek i ttwaliɣ, axaṭer nekk tura beɛdeɣ, aql-i beɛdeɣ ɣef tmurt nnig n 30 iseggasen. Sya d amek d-ttwaliɣ, akka tikwal ad tettɣareḍ di les réseaux sociaux, ad tesleḍ akkagi, am akken ma truḥeḍ ɣer ssuq, mačči yiwet n sselɛa i yellan. Sina yenna-yas, d ayen tnudaḍ ara tafeḍ. Yella wayen izaden yelha, ad d-iniɣ s tidet i ilmeẓyen-agi, yella wayen i yellan zik, daɣen ur yettmettat ara, ad tesleḍ isefra n Si Muḥend neɣ n Muḥya, ad qqimen i lebda, neɣ ad tesleḍ Sliman Ɛazem, ccna i icennu. Amek ara k-iniɣ, yella wayen yelhan, yettnulfu-d, yella wayen daɣen, akken i s-qqaren, am akken nettɛawad iɣsan asewwi, ndawar kan di tlufa-nni n taddart, Ulac asnulfu, netta ilaq ad tedduḍ akked lweqt, ayen umi qqaren l'universalité, tikwal kra imeslayen, kra isental, kra n tlufa, s igad-nni kan i d-yettuɣalen. Lameɛna zemreɣ ad d-iniɣ yella usirem, xas d taquddart n waman di tlemmast n lebḥer, lameɛna ahat yiwwas ad tuɣal d asif. D ayen igerrzen. I tutlayt n trumit, walaɣ tesɣarayeḍ-tt. Tesɣarayeḍ-tt di Marikan. Amek i k-id-ttwalin di Marikan, mi ara tesɣarayeḍ akka tutlayt n trumit? Ḥesben-k d arumi, neɣ ẓran keččini daɣen tella tmurt ansi d-tekkiḍ? D yiwen usteqsi yelhan. Tura ẓran, axaṭer kma as-nniɣ usiɣ-d si tmurt n Lezzayer, donc ad d-bedreɣ deg wayen sseqdaceɣ, neɣ d idlisen yura Mɛemmri, syin akken ad d-bedreɣ daɣen Albert Camus, iwakken ad s-iniɣ belli di tmurt-nni mačči yiwet n tsekla i yellan. Asen-tiniḍ, qqar-asen tazwara si Lezzayer i d-usiɣ, d Azzayri, ttaruɣ s teqbaylit, tagi yiwet. Tameslayt-agi n trumit, akken i s-yenna Kateb Yasin, c'est le butin de guerre, donc ẓran, aṭas i yeqqaren tafransist dinna, taspenyunit, meɛna tamsalt tamezwarut qqar-asen d isefra-agi i d-xedmeɣ, nekkini xas tarumit i n-turiɣ, bdiɣ di teqbaylit, tezmer taqbaylit, sin i d lsas, nitni daɣen ḥemmlen ad ɣren ayen ur ssinen ara di tmeslayt-nsen. Ussan iɛeddan, Ɛli, Murad Cebbin, un journaliste à la télévision algérienne durant l'époque d'or de la télévision algérienne, puisqu'elle s'était ouverte à cette époque-là. Yettidir di Marikan, yesteqsa-t yiwen mmi-s taddart-is sur une chaîne de télévision, yudder-ik-id. Donc, ar ass-agi-nni ad tettemlalem kečč yid-s. Akka Murad, akken i neɣra nesɛedda di tesdawit seg iseggasen n 80, d ameddakel, netta daɣ Murad, fell-i ttsellimeɣ aṭas, nekk xedmeɣ stage di la radio, nexdem-it i la chaîne 2, nexdem-it s teqbaylit, nexdem-it akkenni, syin i d-nɛedda. Nekk daɣen ḥemmleɣ aṭas acu yettaru, netta ixeddem tamedyazt. Ttemliliɣ-t akka, mi ara tili tegnit akka, mi ẓriɣ di Marikan, mačči am dagi di Lpari yeshel ad temlilem, dinna ilaq akked yiwen acḥal d amek ara t-teẓreḍ, ad s-tessiwleḍ ma yestufa, mačči am dagi anda ara nemlil ur nesɛi imukan akka n lqahwa am dagi. Tikwal ma yili tettunefk-aneɣ tegnit, nettemlili, nettemsawal, am akka i d-yenna d ameddakel aqdim, i ttsellimeɣ aṭas. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Tura ma ulac aɣilif, ad fkeɣ asawaḍ i yimeddukal, i timeddukal-nneɣ. Win yesɛan asteqsi neɣ win yebɣan ad d-yini kra. Voilà, la parole est à vous, mes amis, dans la salle. Neɣ kečč yenna teslemd deg uxxam ur tetteffɣeḍ ara. Ihi, mreḥba yes-k a Ɛli. Ukafi littéraire-agi nneɣ, aql-ik tettwaliḍ d tawacult. Nettemlil dagi yal lḥedd, ttemlilin wulawen, tettemlil tasa, leḥbab, tagmat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛla xaṭer tettaruḍ s teqbaylit. Yerna ma tafeḍ akka amusnaw am keččini tettaruḍ s teqbaylit, d ayen yessefraḥen aṭas, d ayen i ɣ-d-yettaken afud ar zdat. Yeɛni, neqqar-as belli mazal taqbaylit mazal-itt teǧhed, skud mazal wid i tt-isexdamen. Voilà. Alors, sɛiɣ deux questions kan. Alors, bɣiɣ ad k-d-iniɣ amek, yeɛni, i tebna teqbaylit tamuɣli-k ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, ddunit merra akked tmedyazt. Tanemmirt-inek. Tura amek ara k-iniɣ di teqbaylit tamedyazt, d nettat am akken d la colonne vertébrale n teqbaylit, tamedyazt, inzan, les proverbes, akked tmucuha. Tura ma neṭṭef di tmedyazt taqburt, taqdimt, ad teṭṭfeḍ Si Muḥend U Mḥend, la référence, am akken netta, am akken d Voltaire neɣ d Victor Hugo di tmedyazt teqbaylit, yecna ɣef tlufa n tallit-ines, d ayen akk i t-yeɛnan, i yeɛnan timetti, yexdem am akken deg isefra-ines, tzemreḍ ad tafeḍ une analyse sociologique, psychologique, aṭas ara ɣef tallit-nsen. Ass-agi nekkini ttwaliɣ tamedyazt n wass-agi ilaq ad teddu akked tlufa n wayen i nettidir, axaṭer ma nuɣal kan ar tlufa-nni n taddart, tilisa, nniɣ-as yenna-yi-d, tuzzma, ur nettaẓ ara ar zdat. Ilaq ad nwali d acu ara d-nawi d ajdid, d amaynut, i wakken ad neffeɣ, ayen akken ilhan ad t-neǧǧ di leɛwayed, ayen akken ilhan ad t-neǧǧ, ayen akken n dir ad t-nekkes, i wakken ad d-nawi si tmuɣliwin nniḍen. Akka i ttwaliɣ ass-agi, axaṭer ad tmuqel s tmuɣli n wass-agi, tamuɣli n l'internet, l'intelligence artificielle, tura tettruḥu l'intelligence naturelle, l'intelligence artificielle ad teṭṭaf amkan-is. Ihi ass-agi tettwaliḍ aṭas n yecqirriwen, tiɣerma ɣur-s taqbaylit attan d tameɛlalt, ma yella mačči d nekkni i tt-irefden, ulac wa tt-irefden. Asma nesɛa une grande responsabilité historique i wakken tameslayt-agi-nneɣ ad tidir sya, ur ẓriɣ amek ara tili sya 50 sna, sya ɣer lqern. Ma yella wigad ara d-yasen ar dagi, lkafi littéraire, ad d-hedren s teqbaylit neɣ ala? Atan aṭas n tlufa, ihi atan amek ttwaliɣ, yeɛni l'urgence n l'écrit, l'urgence akken ad tili tedder, akken ad tili tella gar tmeslayin-nni. Wagi Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, yeẓra taluft-agi, yexdem aṭas, Poème kabyle ancien, yessekfel-d akk isefra-nni. Tura ihi, ilaq ula d nekkni ad nkemmel ayen akken n wass-agi, ad naru fell-as, ad nuɣal am akken d Si Muḥend U Mḥend n lweqt-nneɣ. Ur nezmir ad nuɣal am netta, yiwen i yellan, tessnemt aṭas n Sliman Ɛazem daɣen mi yecna, d amedyaz ameqqran di tallit-nnes. Ihi ttwaliɣ ilaq ad yili la continuité ar zdat, s wudem nniḍen, i wakken ad neffeɣ seg wayen akkenni, ma akka i k-nniɣ, tilufa-nni kan n taddart, ayagi, dayen, mačči di taddart ara nettili, ass-agi neffeɣ-d akk, ihi ad nwali s tmuɣli n wass-agi anda nettili, atan amek. Alors, aseqsi wis sin, d acu i d-terbeḥ neɣ i texṣer teqbaylit imi ara d-tegzem abrid i tefransist neɣ i tegnizit? Amek i twalaḍ tikli-agi si tmeslayt ar tayeḍ? I tura taqbaylit, amek ara k-iniɣ, taqbaylit d rrbeḥ kan ara d-terbeḥ ma ad d-tawi si tmeslayin nniḍen, ad tɣer tura idlisen s trumit neɣ s teglizit, ad d-tawiḍ timussniwin, tamuɣli nniḍen, ad d-tagmeḍ ar teqbaylit. Tura taqbaylit, am akka i d-nniɣ, lǧehd-ines d inzan, d timucuha, d isefra n zik, am akken deg inzan-nni, les proverbes daɣen, nezmer ad k-nini des messages philosophiques, ma ad k-nini awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra, ad k-nini tamussni d aɣilif, ad tanaliziḍ texte-agi, aṭas ilqayen, c'est une philosophie. Taqbaylit ad d-tawi sɣur tmeslayin nniḍen, d acu kan, gar tmeslayin-agi nniḍen ur tezmir ara ad tqazem, axaṭer timeslayin-agi nniḍen d taglizit neɣ d taṛumit neɣ d taɛrabt, sɛant aṭas n tedrimt, d wid ibedden deffir-sent. Taqbaylit kan i tesɛa, atan am akken d tagujelt. Ihi, ma yella ur nuri ara fell-as, s-yes nekkni tamezwarut atan ad truḥ, tagi yiwet. Ma yella ur tt-nettmeslay ara deg uxxam, zik-nni ttsuɣun tamaziɣt di lakul, ass-agi ilaq ad nsuɣ tamaziɣt deg uxxam. Tuzma tekcem ar lakul, teffeɣ seg uxxam. Tagi d taluft meqqren. Ad d-tawi, ilaq ad teldiḍ ṭṭiqan ar tmeslayin nniḍen, ad d-tawiḍ si trumit, si teglizit, si tutlayin akk nniḍen, ur ilaq ad tɣelqeḍ tawwurt-inek. Ilaq ad yili un courant d'air ad d-ikcem. Acu daɣen i ilaq ad naru yis, axaṭer tura ma yella nekkni ur nettaru ara yis, ilaq ad d-nini, nekkni ur tt-neɣri ara, nekkini tura mi uriɣ s teqbaylit, ur tt-ɣriɣ ara teqbaylit mi lliɣ di lakul. Ayen lemdeɣ, weḥd-i kan i t-lemdeɣ. Mazal ḥwaǧeɣ win ara yi-iɛawnen ad txedmeḍ des corrections d'orthographe. Limmer yal yiwen deg-neɣ ad yeɛreḍ ad yaru ciṭ, amek qqaren, une phrase complète s teqbaylit, ahat ad telḥu ar zdat. Mi ma yella ur tt-neɣri ara, s ur nezmir ara ad tt-nɣer, s tidet, ma teɣreḍ s trumit neɣ s teglizit, ad k-yeshel lḥal ad teɣreḍ, axaṭer taqbaylit ur tt-nennum ara. Meɛna ilaq ad, amek ara k-iniɣ, nnas, wi bɣan ɛla ad t-id-yawi, ma tebɣiḍ lḥaǧa, ilaq ad txedmeḍ. Yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kečč a Farid, tusiḍ ad testeqsi? Susem a Zinu. Ulac wa d-yesteqsi, yebɣa ad d-yesteqsi, ad d-yesteqsi. Ǧamal, oui. Efk-as asawaḍ i Ǧamal. Efk-as amikru i Ǧamal. La vie associative n Leqbayel dinna di Marikan tkemmel. Les associations, ad d-iniɣ. Ǧamal, xdem amikru-nni. Mikro. Mikro, Ǧamal. Mikro. Ah. Nekk ad hedreɣ bla asawaḍ. Deg wacu i d-teggra teḥbes, tkemmel. Yiwen usteqsi yelhan, a Ǧamal, tanemmirt aṭas. D win i s-nniɣ seg yinna i gma-tneɣ Yusef, ulac ad d-tafeḍ iman-ik yiwen neɣ sin i iqeddcen, tura idles-agi, am akka gma Yusef deg yinna, ayen yeɛnan tasekla, idles, mačči aṭas i t-id-yeɛnan. Tura, dɣa deg usefru-agi, ur aɣ-d-afan annect-agi. Imdanen tura efk-asen kan timeɣriwin d ccḍeḥ ad ččen seksu. Akkagi ma asen-tessiwleḍ, mi ayen akk yeɛnan idles, neɣ d tira, neɣ d tiyatr, d amezgun, neɣ d ayen nniḍen, mačči aṭas i d-yelhan yid-s. Ad tafeḍ iman-ik yiwen neɣ sin n yimdanen kan akkagi, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ. Ayen akk yettwaxedmen zik, akken ur d-yeqqim ara. Tella aṭas la quantité, mais ulac la qualité. Di 100 tekkseḍ yiwen kan i d-yelhan s ccɣel-agi. Yal wa yelha d tlufa-s, ulac acu d-yeqqimen di tdukliwin, ur d-yeqqim ara. Un petit mot de condoléances à Ali Teflaoui, oui, qui a disparu. Ah, oui. Ali Teflaoui, qui nous a quittés, donc. Vas-y. C'est toi, oui. Ad ɛiwdeɣ i Ɛli azul d ameqqran. Ur d-qqareɣ ara d aḥmayan, yeḥma déjà. Cwiṭ ubeḥri. D asemmaḍ. Asemmaḍ. D acu, qu'est-ce qui est admirable di tamedyazt i yettaru Ɛli? Nekk ttwaliɣ-t, ur ẓriɣ ara ma xas ad d-iniɣ amɣar azemni. Ilaq ad d-iniɣ. Amɣar azemni, parce que mačči d tamedyazt kan, mačči d tutlayt kan. Daxel n tutlayt-nni, teɣzeḍ iẓuran, tkecmeḍ ɣer daxel. Mi ara sleɣ i tmedyazt-inek, mi ara tt-ɣreɣ, mačči d tamedyazt kan i qqareɣ. Qqareɣ la société, qqareɣ tudert-nneɣ, qqareɣ, donc icuba-yi Rebbi, ḥesbeɣ-k nekkini am akken une passerelle. Nenna-d d acu, tamedyazt n zik, tin n tura, s anda i tessaweḍ tmedyazt. Keččini ayen i tettaruḍ, c'est un pont, c'est une passerelle, win yebɣan ad tt-iɣer, ad iɣer tamedyazt, ad iɣer la société-nneɣ, ad iɣer tamɛict-nneɣ n zik, n tura. Diɣen d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tura, i wid i yellan dagi, llan imedyazen, llan les jeunes, llan les jeunes n tura qui font de la belle poésie, que j'adore la poésie, donc smeḥsiseɣ akk i medden. Ṣṣeḥ, mkul yiwen yettaru ɣef zzman ideg i yella. C'est normal ad tbeddel. Mais nekkni, la génération-nneɣ, wagi, c'est un peu un appel au secours. La génération-nneɣ, nɛac d at zik, nessaweḍ-d imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, neẓra amek i iɛac, nɛac deux mondes complètement opposés. Nɛac zik, la misère n zik, dans tous les sens du terme. Ass-agi-nni yefka-yaɣ lweqt, nezmer ad naru, nezmer aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad t-nexdem. Donc, nekkni i thucc ddunit si zik, temɣi-d deg-neɣ. Temɣi-d deg-neɣ, on peut pas faire autrement. Mais justement, kečč tenniḍ-t-id, on a le devoir de léguer, nekkni nwerret-d, moi je parle toujours de lwert, nwerret-d ɣur imawlan-nneɣ, nekk aṭas i d-wwiɣ chez les grands-mères, chez tlawin n zik, ma grand-mère, yemma, ad tent-yerḥem Ṛebbi, lukan ur d-ḥewwiseɣ ara, tili iruḥ dayen. Donc, c'est-à-dire, il faut transmettre et c'est pas évident, c'est pas évident. Le fait justement de dire ɣret ayen nniḍen aussi, ad d-nagem s anda nniḍen, bac akken ad sen-tekcem tmedyazt aussi, ad ttwalin, ad sɛun tamuɣli umedyaz. Tamuɣli umedyaz ɣef la société, mačči kif kif comme tout le monde, mačči kif kif. C'est une autre lunette. Donc, c'est une richesse aussi. C'est-à-dire, on a la difficulté dagi, à l'étranger, meɛna nesɛa aussi ttawil i s ad tt-nezreɛ. Keččini, c'est les Amériques, aql-ik tewwḍeḍ ɣer dagi, tzerɛeḍ lebḥer, yakk l'Atlantique, atan, voilà, k-iḥrez Ṛebbi ad d-mɣi. Voilà. Tanemmirt. Alors, juste uqbel ad tjawbeḍ, gma-tneɣ Mɛemmri, Farid Mɛemmri, yesmekta-d belli yemmut Ɛli Ideflawen ass-agi. Ad t-ig Ṛebbi d ṛṛeḥma. Ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i twacult-is, i leḥbab-is, i taddart-is, i leḥbab-is. Oui, paix à son âme, donc, yenna-yi-d Ǧamal mi d-nekcem akken, nekk nniɣ-as ad tt-neǧǧ ar taggara n temlilit, ad d-nini d'abord, paix à son âme, les condoléances à sa famille, à ses proches, à ses amis. Il a donné beaucoup à la culture algérienne, à la culture kabyle, et il a chanté ici et là de très beaux textes, surtout, surtout avec le groupe Ideflawen. C'est la vie, c'est comme ça. Courage à sa famille. Akka, Ɛli a gma. Oui, fell-as yeɛfu Rebbi, Ɛli Ideflawen, aṭas i yexdem i ccna n teqbaylit. Abeɛda yecna aṭas isefra umeddakel-nneɣ Lḥasan Ziyani, ɣef i nettsellim aṭas. C'est une grande perte, la chanson kabyle, la chanson algérienne, la culture algérienne en particulier. Syin ad fell-as yeɛfu Rebbi, amkan-is di ṛṛeḥma. Malheureusement akka, ad ttruḥun yiwen yiwen, nessaram ayen akk d-ǧǧan ur yettmettat ara, imi aṭas i xedmen i ccna n teqbaylit. Ad s-yeɛfu Rebbi. Azul fell-ak, bon, ad d-mmeslayeɣ s teqbaylit parce que tcebbḥeḍ-tt-id ass-agi, voilà, donc, isefra-nni deg yiḍ akken cebḥit mliḥ. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ s teqbaylit, i wacu wid n zik, timɣarin, et cetera, mi ara d-ssefrayent, ssefrayent-d s teqbaylit, ttawint-d isefra n zik, mebla la musique. I wacu tura, neggra-d yiwen lweqt anda, j'ai l'impression la poésie, ma yella ulac la musique, ulac une couche au-dessus, am akken lɛibad ur sen-tuqiɛ ara. Lukan ulac Yidir, par exemple, Louba, je pense que ad teqqim au stade du poème, kif kif, Ayt Mengellat, et cetera, plein d'autres. Amek ad tessefhmeḍ le phénomène-agi, est-ce qu'il y a moyen que les gens s'intéressent à la poésie brute, bla mandoline, bla guitare? Voilà. Tanemmirt a gma. Ula d nekk d ayen i bɣiɣ ad fehmeɣ. Axaṭer ass-agi, ad tafeḍ tura ad d-nebder yiwen ad fkeɣ amedya, Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, isefra ǧehdit, Si Muḥend U Mḥend nniḍen, yecna-ten, yettɛeddi, netta, llan aṭas icennayen, amek ara k-iniɣ, neqqar wigad atan wwin-d isefra lqayen, iɛedda uẓawan, imi lɣaci yeshel-asen akken ad sen-slen, ma yili uẓawan. Llan wiyaḍ am akka, ad txedmeḍ isefra, ahat ulac win ara k-d-islen. Tura lweqt-agi am akken société rapide, lɣaci ilaq ad ceḍḥen, ma ur cḍiḥen ara, ur ssnen ara, imeslayen ur sen-ssnen ara. Zik-nni neqqar llan les chansons à texte, lɣaci ma ruḥen ar spectacle ad slen. Tura lɣaci, mačči akk tura, ad tafeḍ akken, ad tafeḍ akken, meɛna taggara ad tafeḍ aṭas imdanen, d ccḍeḥ kan ara ceḍḥen, ma yehwa-yak deg usefru-nni, tettɛawadeḍ awal, Amcic, amcic, akken kan 20 iberdan, lɣaci ad ceṭṭḥen, ur ẓrin akk acu d-nniɣ. Ayagi, amek ara k-bdiɣ, tbeddel lqum, daɣen wigad yetturganizin, les organisateurs, daɣen les médias, ils font pas un effort, d ayen ttɛawaden-d kan limam i d-yettɛeddin, ur ttaken ara tignatin i wiyaḍ, xaṭer les associations, wigad yetturganizin, ma fken tignatin i wiyaḍ, cfiɣ zik-nni ma d-ɛeddin aṭas icennayen, d-yuli daɣen isefra, yella zik Ben Ḥanafi, fell-as yeɛfu Rebbi, Ben Muḥemmed d wiyaḍ, ma d-awin isefra, d yili ucennay, imdanen ad ssnen usefru yecna. Tura taggara-agi tbeddel, ttun-ten, axaṭer wigad, ur ẓriɣ ara nekkini, wigad yetturganizin timeɣriwin-agi, ur ẓriɣ ara ma yella ssnen lqima n tmedyazt, neɣ ttwalin kan ad ččaren la salle-nni akken ad d-awin tadrimt, ur ẓriɣ ara. Tura nekkini bɣiɣ ad fehmeɣ, mais am akkagi tagnit-agi, ini-as, axir takemmict n tzizwa, wala acwari n yizan, tikwal ma tili la qualité, xir ma tella la quantité. Daɣen i imdanen ilaq-asen ad ten-nesnameḍ ad nnamen, ad ilint temliliyin. Ahat, am akka d-nenna weltma-tneɣ Nura, aṭas n yimedyazen i yettarun tura, ahat ad uɣalen ad ten-id-jebden. Di Marikan yella win umi qqaren slam, ula dagi di Fransa yella slam-agi, amek ara k-iniɣ, d yiwen n ttawil, ad ɣreɣ isefra-inek, syin ad yili uẓawan, yelḥa aṭas. Tura ilaq ad nessexdem akk ttawilat ilaqen. Tura ur d-teqqim ara am zik-nni, ula d timɣarin zik-nni, tibuɣarin, ad tcennu, ad tezzuzzun. Aẓawan yella, acu kan ulac l'instrument, d taɣect zik-nni, l'instrument d taɣect kan. Tura, nekk ttwaliɣ ilaq ad ilin akk. D acu kan, am akka d-nniɣ d tidet, taggara-agi d yiwen n wudem kan i yellan, udmawen-nni nniḍen, ur ẓriɣ ara, ula nekk bɣiɣ ad fehmeɣ. Atan, ahat rriɣ-d i usteqsi-inek. Sinon, moi, je voulais juste dire que c'est faux, il y a énormément de poètes. Mais sauf que, Vas-y, vas-y, vas-y. Non, non, mais tu parles. Il est ouvert. Il est ouvert. Tura lɣaci, ils utilisent les réseaux sociaux pour diffuser leur poésie. Énormément de très bons poètes, jeunes, vraiment jeunes. Muqlet ad twalim. Non, non, si, si, justement, dans ce sens, j'ai une chaîne YouTube pour mes poèmes, Awal TV point 24. Donc, j'utilise YouTube et aussi Facebook, c'est vrai. Mais ce qu'il y a pour avoir des grands spectacles dans des grandes salles, des rencontres, des associations culturelles, il n'y a pas grand-chose. Parce que sur le net, il y a de tout, hein, donc, travail de qualité, travail moyen, travail médiocre. C'est bien la variété, c'est comme au marché, vous n'avez pas un seul produit, ça c'est sûr. Mais ce qu'il y a, c'est ce qui manque des rencontres pareilles, des associations culturelles, comme avant, ça manque. C'est-à-dire maintenant, notre culture est limitée seulement au chant et à la danse, et au couscous, donc le côté folklorique, et on néglige les autres aspects, la peinture, le théâtre. Donc c'est vraiment dommage si on voit une salle où il y a la poésie, de la peinture, du théâtre. Ce n'est plus comme avant, ça a changé. Ma tsemḥeḍ ay ameddakel-iw Ɛli, a gma, mazal quand même, ur temmut ara tmedyazt, même di Fransa, même di tmurt, llan wid yessefrayen, llan anda agdud yesmuzgut i yisefra-agi-nni. D acu i ixuṣṣen, Ɛli, a gma? Idles, idles, ce n'est pas une marchandise comme une autre. Donc, en général, c'est les États qui organisent la culture, qui la subventionnent même. Dans les années 80, llan dagi wid yecfan, il y avait à Béjaïa, Bgayet, ce qu'on appelait les poésiades. Les poésiades, c'est un moment extraordinaire dans toute l'Afrique du Nord. Alors, pendant près d'un mois, tous les poètes d'Afrique du Nord, et même d'ailleurs, venaient et ils récitaient leur poésie avec une ferveur devant un public avisé qui écoutait. Et les poésies étaient dites en arabe, en arabe algérien, en kabyle, en français, en anglais. Mais à cette époque-là, l'association des poésies, elle était encouragée, hein, il faut dire la vérité, hein. Les autorités encourageaient ce festival. Après, il s'est perdu. Il s'est perdu. Ça veut pas dire qu'il n'y a pas de gens qui écrivent aujourd'hui. D acu i nxuṣṣ nekkni daɣen s les peuples amaziɣ, on a un rapport biaisé avec le livre, le livre. Alors, nous avons de grands poètes, mais on trouve pas forcément leurs livres. Isefra. Llan, nesɛa même wid yessefran aṭas, nessen-iten belli ssefran ayen igerrzen, ulac idlisen-nsen. Akka neɣ xaṭi? Ça leur coûte. Hein ? Ça leur coûte, c'est coûteux. Et non, c'est une autre question, bien sûr. Tu peux reprendre la parole après, il n'y a pas de souci. Bien sûr. Et en France, l'État français est très présent dans le secteur culturel. Le Centre national du livre est là pour aider tous les genres littéraires, tous les genres littéraires, entre autres. Et puis, ce qui manque aussi en Afrique du Nord, c'est les mécènes, wid yettɛawanen, wid yesɛan tadrimt, i yettɛawanen idles. C'est très rare ad tafeḍ yiwen yesɛa iṣurdiyen, ad k-yini nekkini ad ɛawneɣ tilemẓit-nni neɣ ilemẓi-nni ad d-yessufeɣ ammud n yisefra. Je n'ai jamais vu ça, ad wen-d-iniɣ tidet. Peut-être que ça a existé, mais nekkini, je ne l'ai jamais vu. Et pourtant, sɛan idrimen werbaɛ-agi-nni, et des fois, ils essayent d'aider, mais pas dans ce sens-là. Pas dans ce sens-là. Donc, c'est toute une culture, c'est toute une culture. D acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, ur ṭwileɣ ara deg umeslay, c'est que tira s teqbaylit attan dagini, attan dagini, aṭas n wid yettarun, aṭas n wid i d-yessufuɣen idlisen, aṭas n tezrigin daɣen i yellan, les éditeurs. Il y a beaucoup d'éditeurs, et ça c'est positif. Mais quand le livre est cher et qu'il n'est pas subventionné, les gens ne peuvent pas l'acheter, bien sûr. Tura, Lezzayer, anda ara tɛeddiḍ, tzemreḍ ad tesleḍ lɛibad heddren f Lezzayer neɣ f tmurt n Leqbayel. C'est très rare ad tesleḍ lɛibad heddren sur la misère sociale, la misère sociale. Il y a en Algérie, dans toute l'Algérie, pas seulement en Kabylie, des foyers entiers, des familles entières qui n'ont aucune rentrée d'argent, aucune. Et qui survivent par miracle. Alors, dans une famille pareille, comment on va acheter des livres ? C'est pas la priorité. Comment on va acheter des poésies ? Oui. Non, ce qu'il faut savoir, Youssef, le livre, c'est un moyen de transmettre. Tu prends Youssef Oukaci et Si Mohand, ça s'est transmis de génération en génération. Umbeɛd, ils nous fait le livre. Et par la suite, il y a eu la radio, les réseaux sociaux. Ça se transmet autrement. Et ça leur coûte moins cher et ils diffusent plus que le livre. Si, si. C'est le moyen qui a changé. Moi, je pense. Wagi d ṛṛay-ik a Zinu. Bien sûr, il faut pas croire que la vie, elle s'est concentrée uniquement dans les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux, c'est un leurre. Bien sûr qu'il y a une communication au niveau des réseaux sociaux, mais c'est une bulle. Des fois, Brahim, par exemple, il est à son 20e recueil de poésie. 26e. 26e recueil de poésie. Alors que, je sais pas combien de monde il a touché, alors que tu as des jeunes sur YouTube, sur autre chose, et ils ont touché des, c'est pas 1 million de gens, tu vois. 1 million de poésie kabyle ? Non, 1 million de gens. C'est vrai ou pas ? Des poètes kabyles, Mustapha ? Ah oui, oui, oui. Ah, ben, je ne connais aucun poète kabyle qui est suivi par 1 million de personnes. Parce qu'il est plus dans le livre. Non, Zino, quand tu parles, il faut, anwa-t le poète-agi qui est suivi par... C'est des jeunes, hein, isem-is. Non, je regarde. Énormément. Non, non, si tu parles d'influenceurs, non, c'est pas des influenceurs, c'est des poètes. C'est des excellents poètes. Eh ben, d'accord. D'accord, j'espère que tu as raison. Vas-y, Ali, gezmeɣ-ak awal. Donc, tanemmirt a gma Yusef. S tidet, acu i d-yenna Yusef seg dinna, cfiɣ-d, 89e festival de poésie Si Muḥend U Mḥend, c'était le premier organisé di Lezzayer, Bgayet. At Yiraten akked Micli. La d-temlili akka d-nniɣ tamedyazt, nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ d akken tidukliwin, les associations culturelles, ur muddent ara aṭas azal i temlilin-agi n tmedyazt. Abeɛda, nekkni yettidiren di tmura n lberrani, ma ad d-iniɣ dagi di Fransa, neɣ di Kanada, di Marikan, wala, ulac aṭas n temliliyin ad ilint kan i tmedyazt. Ilaq ad tili d ccna, tura ur d-qqar ara lɣaci ur cennun ara, cennun iman-nsen. Safi ur s-nefki ara amkan ilaqen, xaṭer ma yili les associations ur fkint ara azal abeɛda i tmedyazt, le théâtre, la peinture, nettɛawad kan iɣsan asewwi. D ccna aseggas kamel, ččina la cigale et la fourmi. Atan acu bɣiɣ, taluft anda tella, ilaq ad tɛawed tmuɣli abeɛda les associations, neɣ wigad ixeddmen deg yidles, am akka ayen akka txedmem dagi, i wi yufan café littéraire-agi ad yili di kul tamdint dagi di Fransa, di Marikan, di Kanada, c'est une excellente, xas ulamma mačči aṭas n les moyens, lameɛna d tafat ar zdat. Atan acu i ixuṣṣen, ma twaliḍ, les paysages, les activités culturelles en général, dagi, di Fransa, di Marikan, la même chose i d-yettɛawaden. Tura ur d-qqar ara ilaq ad cnun icennayen, axaṭer d win i d aɣrum-nsen, yelha ad cnun, lameɛna ilaq ad yili wayen nniḍen. Akka, akka. Kan aseggas kamel. Ma ulac aɣilif, a gma Ɛli, avant de te laisser faire la dédicace, ad aɣ-d-tawiḍ yiwen usefru. Ah, Mustapha. Azul fell-awen ihi, azul fell-akent. S-iniɣ, Dda Ɛli, laslam-ik, ad ɣur-neɣ ɣer Paris. U k-iniɣ merci pour ce que tu fais. Peut-être, yeɛni, j'espère ur t-dérange ara. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, donc, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, kfuɣ kan ciṭṭaḥ di la question d-yefka uqcic-agi. Par rapport à ayɣer tamedyazt-agi ur tetteg ara afriw. Icuba Rebbi, il y a un problème deg-neɣ akken ma nella. C'est un problème de considération. Wagi, un intellectuel, nettaṭṭaf-it kan ma ihedder taṛumit neɣ s teglizit. Win i d-ihedder s teqbaylit mliḥ, ad yetteffeɣ ara ṣṣut-iw, neɣ ad yetteffeɣ? Allô? Allô? C'est bon. Win iheddren mliḥ taqbaylit neɣ tamaziɣt, ur s-nettak ara statut d'intellectuel, il n'est pas considéré. Je pense, ma ur wwiɣ ara ad nconsidérer, ad nessufeɣ des intellectuels aggagen s teqbaylit, ur nettaweḍ ara ɣer les générations timeẓyanin, ilaq ad nefk-as, il faut se porter garant ɣef kra imedyazen, bac akken ad intéresser ɣur-sen. Mengellat neɣ Sliman Ɛazem neɣ Meɛṭub, prenons Sliman Ɛazem. La jeunesse-agi teṭṭafar ass-agi ur s-srin ara. Il y avait des gens qui s'étaient portés garants fell-as. Nnan-as, balak wa dagi-nneɣ, attention, wa dagi-nneɣ, baba-s neɣ jeddi-s, balak winna. Et puis, il s'y intéresse. Nekkni tura aqdim-agi ulac wi t-ixedmen. Les intellectuels n wass-agi sont hypocrites. L'élite-agi n wass-agi, elle est hypocrite. Tettɣullu ajdid. Donc, aqcic mi ara d-ilḥeq, ur yesɛi ara un repère bac ad iconsidère yiwen neɣ ad t-yeǧǧ. Netta daɣen, lakul, tura ad d-iruḥ yiwen, yeqqar tamaziɣt, yezmer yiwen ur s-yettak ara yelli-s, ur t-iḥsib ara yeɣra. Tura yemmut Ɛli Ideflawen, nenna-d akk, paix à son âme. Ilaq ad nehder s teqbaylit. Ad t-yerḥem Rebbi, iziɣer-ines, fell-as talwit. Nekkni neǧǧa-tt kan teqbaylit-agi di tmedyazt-nni weḥd-s. Tura ass-agi ma yella yiwen ur d-yekkir ara di taddart, ur yezmir ara ad yerfed tamedyazt-agi. Nekkni aql-aɣ dagi en tant que diaspora, mi nekkini amek ad yerfed tamedyazt-agi? Safi, ma ulac ara di taddart, c'est un problème. Le problème, à mon avis, de la considération. Ur nettqadar ara amussnaw aqbayli. neɣ amaziɣ. Ur s-nefki ara azal, am akken ihedder yiwen s trumit. Semḥ-iyi dagi, dagi kfiɣ lṭerf-agi. Mazal asteqsi, dagi lliɣ kan ɣef wawal-agi. Oui, parce qu'il faut s'y mettre, a nezgugel. Mačči kan akka d lhedra. Semḥet-iyi yeɛni. Il faut s'y mettre. Ddula ur teḥbis ara ad txedmeḍ wagi. Ddula txeddem acu txeddem, nekkni ilaq ad nexdem ccɣel-nneɣ, c'est tout. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini deg usteqsi-inu? Keččini, kečč kan si Marikan. Donc, twalaḍ tamurt-nneɣ, tessneḍ Marikan, tessneḍ akk ddunit tura, twalaḍ-d akk. Donc, tesɛiḍ une vision 360. Ad ruḥeɣ Ccinwa, mazal. Donc, d acu twalaḍ, acu i yesseɣren dinna? Est-ce que tamuɣli taqbaylit, sin wallen aqbayliyen, est-ce que ad qadden ad walin ddunit, ad walin amaḍal, ad t-ṭṭfen akkagi, neɣ yettaɛǧab tmuɣli taqbaylit, tettaɛǧab aberrani? Tanemmirt-ik. Tura ma yella, amek ara k-iniɣ, akken ad twaliḍ tamuɣli ar ddunit, ilaq ad twaliḍ iman-ik, axaṭer tura ma teṭṭfeḍ deg iẓuran-ik, teẓriḍ ansi d-tekkiḍ, tǧehdeḍ, tzemreḍ ad twaliḍ wiyaḍ. Ma yella iman-ik ur twaliḍ ara, ur teɛqileḍ ara iman-ik, amek ara tɛeqleḍ wiyaḍ? Akka. Tuzma ad tawiḍ ayen akken d-tewwiḍ akken si tmurt-ik. Tura yella wayen d-tewwiḍ yelha ad t-teǧǧeḍ, yella wayen twaliḍ ixuṣṣ, ilaq ad tlemdeḍ ar wiyaḍ, axaṭer ur tezmireḍ ara ad tidireḍ dinna am akken tettidireḍ di taddart. Ulamek yella wayen yeǧǧa lweqt dinna, axaṭer ad twaliḍ s tmuɣli nniḍen. Nekkini ttwaliɣ ma teṭṭfeḍ deg iẓuran-ik, di tmeslayt-ik, axaṭer di lǧehd n wawal i d-tewwiḍ, tzemreḍ ad twaliḍ wiyaḍ. Ma yella ur teṭṭifeḍ ara deg iẓuran-ik, atan dayen ad k-teḍru am sskeṛ di lqahwa, ad tefsiḍ. Yerbeḥ, mais ayen i sen-tettmudduḍ, thedreḍ des lectures mamériennes et tout ça, et Albert Camus, ayen i sen-tettmudduḍ keččini seg wayen i tewwiḍ si patrimoine-inek i tesɛiḍ, est-ce qu'il les fait tiquer ? Est-ce que ça les intéresse ? S tidet, ils s'intéressent, ma thedreḍ la guerre d'indépendance, ad thedreḍ les textes n Mɛemmri, neɣ n Firaɛun, neɣ Terre de Sang, ttafen dinna ayen ur ddiren ara, axaṭer ttwalin une autre expérience, nitni ḥemmlen ad ɣren ayen nniḍen, ad walin ma thedreḍ tura di Albert Camus, ad k-yini win akken yenɣa, d acu-t winna, ad k-yini yenɣa yiwen n waɛrab, nekk ad s-iniɣ, est-ce que winna d ṣṣeḥ d aɛrab, mačči d amaziɣ, anwa-t Camus, ad k-yini d aɛrab i yenɣa, ad k-yini ahat winna d ayen nniḍen, ad ten-teǧǧeḍ ad xemmemen. Ma ak-yini yenɣa-t axaṭer d iṭij, yenɣa-t, d iṭij i t-yenɣa, neɣ d afus-is i t-yenɣa, ad ten-teǧǧeḍ ad steqsayen, un esprit critique, donc ttwalin s tmuɣli nniḍen, ḥemmlen ad ɣren ayen nniḍen. Keččini tura ma teɣreḍ akken i Mɛemmri, ur s-nessefhem texte n Mɛemmri neɣ Firaɛun, en même temps, d taqbaylit ad d-tawiḍ jour de Kabylie, ad d-tawiḍ leɛwayed-nni, ad s-d-tesfehmeḍ amek nniḍen. Ils ont cette curiosité de découvrir ayen nniḍen. Keččini daɣen i t-ilha, tewwiḍ ayla-k, am akken d tunṭict ad tferqeḍ akked wiyaḍ, ad k-issinen, ur ten-tissineḍ. Yerbeḥ. Asteqsi nniḍen, axi mazal ad yezmer ad testeqsiḍ neɣ yekfa lweqt? Aneggaru. Aneggaru. Chez Frigo. Mazal yessin aman ad d-makan yiwen deg-s. Yerbeḥ. Donc, bɣiɣ ad k-iniɣ ma tkecmeḍ cwiṭ tfelsafit di tmedyazt-inek. Ma tesɛiḍ tafelsafit di tmedyazt, efk-aneɣ-d amedya, ad s-nefreḥ tameqqrant. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Tura tafelsafit, ma testeqsiḍ iman-ik d asteqsi, ansi d-tekkiḍ, ansi truḥeḍ, am akka i d-nniɣ seg dinna deg inzan akked tmucuha, daɣ inzan, din i tella tfelsafit, ma ak-yini awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Aṭas n lmeɛnat i yellan daxel, d tin i d tafelsafit. Ɣer ad d-yessefru dagi, mi hwa-yak ad d-ɛerḍeɣ ɣef tirga, ad ɛerḍeɣ ad d-muqleɣ, ad d-muddeɣ kra n wudmawen. Tirga yelha, tikwal yelha nargu, qqar-as tirga. Urgaɣ taḍsa deg wudmawen, urgaɣ kkawen imeṭṭawen, urgaɣ tayri deg wulawen, urgaɣ aḥemmel s ilmeẓyen, urgaɣ tafsut s ijeǧǧigen, urgaɣ aman deg isaffen, urgaɣ atmaten d atmaten, urgaɣ imdanen d imdanen, urgaɣ aḥulfu s iḥulfan, urgaɣ laman deg waman, urgaɣ ur ttazzalen idammen, urgaɣ ur nettazzal s idrimen, urgaɣ lbaṭel ur iɛeṭṭel, urgaɣ temmut d teryel, urgaɣ yeqqers ucekkel, urgaɣ ẓẓur yenquqel. Urgaɣ asrifeg n wefrux, urgaɣ acrured s tsekrin, urgaɣ ad yeččar wecmux, urgaɣ aman di teɛwinin, urgaɣ tamɣart s umeclux, urgaɣ asiɣret tibuɣarin. Urgaɣ ad d-ikker umeslux, urgaɣ tuɣalin si tmedlin. Urgaɣ akk ayen tettargum, urgaɣ tamacahut n Zulgum, urgaɣ azrem yeffeɣ aqelmun, urgaɣ yenna-d awal uɛeggun, urgaɣ ur yettili umcum, urgaɣ ad yeffeɣ unezgum, urgaɣ adrum yezwar aɣrum, urgaɣ igenni yeffeɣ-it uɣemɣum, urgaɣ tawekka ad tenṭew, urgaɣ lmelḥ ur teskaččew, urgaɣ awal ur yesqewqew, urgaɣ imi ur yestewtew, urgaɣ tamusni ad tarew, urgaɣ tingeft ad tenčew, urgaɣ azemmur ad yarew, urgaɣ zzit ur d-nettaǧew, urgaɣ tudert ad teffeɣ si lmut, urgaɣ iṭij di tlemmast n yiḍ, urgaɣ tifrat anda akken tcewwel, urgaɣ xessi anda akken tecɛel, urgaɣ asirem anda akken tenger, urgaɣ tezdeg anda akken tumes, urgaɣ tidet tin akken tebɣam, urgaɣ tawat ad inger laẓ, urgaɣ tiṭ ur tezzi ad tettru, urgaɣ tadukli anda akken ur telli, urgaɣ ad teɛmer anda akken texla, urgaɣ ad tefsi anda akken tekres, urgaɣ ad tellexs anda akken tekkaw, urgaɣ ad tarew ad yili ucraw, urgaɣ tafat ad ifak calwaw, urgaɣ tafat, urgaɣ ad nwali ad kksent tindaw, urgaɣ aderwic yuɣal-d ar leɛqel-is, urgaɣ asif yuɣal-d ar ḥedd-is, urgaɣ tuɣalin ad tfak trewla, urgaɣ amuḍin ad yuɣal yeḥla, urgaɣ ayen din alammi caxeɣ, urgaɣ ayen din berka-yi tura, urgaɣ ayen din d ayen ur zmireɣ, urgaɣ ayen din d ayen tirga, urgaɣ ayen din d ayen tirga, d ayen tirga, d ayen tirga. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Smeḥ-iyi, juste ad k-id-smektiɣ zgelli thedreḍ ɣef taddart. Et la vie de taddart, tu l'as réduit à Feyisa et tout. Il se passe énormément de choses di taddart. C'est toute une vie di taddart. Et kečč, toute la culture i tesɛiḍ ɣef teqbaylit et tout, tu l'as acquis di taddart. Mačči smi ḍaɛḍa, ma hikka. Tecfiḍ zgelli amek i d-thedreḍ ɣef taddart? Gar taddart d temdint. Nekkini lukan ak-iniɣ, luleɣ di temdint. Taddart, il se passe énormément de choses. Il y a une vie di taddart. S tidet. Mačči ḥaca Feyisa. I d-nniɣ kan s Feyisa. Évidemment, taddart, c'est la cité, taddart, l'organisation sociale, l'histoire, i d-nniɣ kan seg yinna, kan tilufa n taddart, kan un exemple, nniɣ-ak axaṭer aṭas i tmedyazt. Kečči, c'est comme tu dis, fli taddart. Dayen tura, tenniḍ-d aseqsi-inek. Qim. Discute a Youssef. C'est le principe d'un café littéraire a Youssef. Xaṭi, c'est pas la bagarre, a Zine. C'est pas la bagarre. Eh, c'est pas la polémique non plus. Eh, tefkiḍ-as aseqsi, ad k-id-iwajeb, tranquille. Akka? Non, non, seg d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nniɣ-ak aṭas n tmedyazt. Ur ttezzi ara kan ad nettenneḍ di tlufa n taddart, mi d-fkiɣ tilisa, c'est un exemple. Safi, asḥissef, tuzzma-nni, ilaq ad neffeɣ syin, ad nwali ayen iḍerrun anda nniḍen. Nekkini ɛaceɣ kter di temdint wala di taddart. Ẓriɣ d acu d taddart, d acu d temdint. Ass-agi ma ruḥeɣ tura di taddart i ttafeɣ iman-iw, wala di temdint. Axaṭer ayen akken i ttafeɣ di taddart, ur t-ttafeɣ ara di temdint. Lameɛna ma teffɣeḍ daɣen ar berra, si berra ad twaliḍ, ma ad twaliḍ taddart-ik, mačči am akken ma tili di taddart. Asmi lliɣ di taddart, nniɣ-as tili d ddunit dagi i yellan. Ziɣ-nni tella ddunit nniḍen. Umbeɛd akken qqaren s teqbaylit, yenna-yak tamusni-agi d aɣilif. Skud tt-tessineḍ, tegganeḍ ara. Ad k-kecmen ineẓman. Mbeɛd, amek ara s-tiniḍ, anti d tamurt, ma truḥeḍ ad teffɣeḍ, ad s-tiniḍ anti d tamurt n medden. D tin ideg nettili neɣ d tin ǧǧiɣ deffir-i? Ttemzuɣaren iseggasen, asteqsi deg i yettezzi, ad truḥeḍ ad d-tafeḍ ayen nniḍen. Atan acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ur d-iniɣ akka tilisa. Tanemmirt. D yiwen umedya. Tanemmirt. Tanemmirt a Ɛli, ahat nettu lḥaǧa tebɣiḍ ad tt-id-terreḍ avant la dédicace. Bɣiɣ kan yiwen usefru d amecṭuḥ. Awi-t-id, awi-t-id, ya, ulac aɣilif. Ɣas. Avec un grain d'espoir. Ad uɣaleɣ xedmeɣ. Qqar-as, azekka ad d-yenqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ, s abrid ad d-yuɣal waɛwij, s asirem ad d-yili waggaḍ. Ur ttarrat azekka d aẓekka, kunwi yesmundlen ass-a. Yewwi-d ad tbeddel ccetla, ad aɣ-ffɣent akk tirga, iniɣem ad teffeɣ twekka, d nnuba-s ad d-tezzi ssaɛa. Azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ, tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ, s abrid ad d-yuɣal waɛwij, s asirem ad d-yili waggaḍ. Azekka ad d-inqer yiṭij. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Place à la dédicace. Merci tout le monde. Place à la dédicace. Tanemmirt.